Como humanidad, con nuestra soberbia, por nuestra ciencia, tecnología, pensábamos que era imposible que algo casi invisible fuera capaz de detener al mundo. Pero el mundo se detuvo. Pensábamos que iba a ser rapidito, pero duraron años. Nos separaron. No podíamos juntarnos. Y algunos amores que parecían eternos, durante este tiempo se convirtieron en extraños y hasta en enemigos. Y la humanidad, no conforme con una pandemia, hoy el hombre le hace la guerra al hombre. Por eso hoy, aquí, vamos a hacer el recuento de todo lo que nos lastima. El recuento de los daños, del holocausto de tu amor. Thank you.
que te olvidaré. Terminar todo para que no sufra tu amor. Estás estimado.
lastima soportar. Ya no hagas el intento de quererte. De todos modos sé que ya no estás. Intentame llorar solo un poquito. No lo hago para que cobardes, de los que cuando vieron la situación difícil se largaron para la chingada. Y vamos a llamarlos por su nombre. ¿Cómo se llama esa persona que a ti te rompió el corazón? Algunos se llaman Luis, otros se llaman Juan, Alberto, algunos tienen nombre de gringos. Jonathan. Al que le caiga el saco, que se lo ponga. Ultimadres mentes, todos se llaman igual. Se llaman hijos de puta. Señorita, tú me sacas a mi vida y no te
¡Mi raza latinoamericana! ¡De Nueva York! ¡Mi raza mexicana! ¡Puertorriqueña, dominicana! ¡De todos lados, de donde vengan aquí, los latinos somos hermanos! ¡Raza! Ustedes han de decir, ¿qué pedo con la Gloria Trevi? Dijo que nos iba a llevar a un paraíso y nos tiene en pinche apocalipsis. Pero raza, tenemos que pasar por ahí para hacer conciencia y no cagarla al lugar al que nos vamos a ir ahorita. ¿Ok, raza? Prendemos la tele y estamos hasta la... Creo que madre era lo que podían oír. Estamos hasta... ¡Madre! De ver las noticias. Salvador, te adoro. Estamos hasta la puta madre, Ecuador, todo Perú, toda la raza. De ver en las noticias los feminicidios, los crímenes de odio, la homofobia, la discriminación contra los inmigrantes. Vemos la corrupción de los políticos. Y hay gente que levanta la voz para protestar, pero luego unos gandallas se meten ahí entre la gente a hacer vandalismo. Y cuando nosotros vemos todo eso, nosotros decimos, ¡no! ¡No! ¡No estamos locos! Yeah.
¡No estamos locos, raza! Estamos desesperados por tantas locuras que pasan alrededor. Yo les confieso que yo en su momento tomé terapia. Y tomé terapia de la buena, ¿eh? O sea, ¡salud! Saludcita también para allá, Juan Gabriel. ¡Salud! ¿Por qué me haces llorar? ¡Salud, raza! Pero no se confundan, no estoy hablando de la terapia del alcohol. Estoy hablando de la terapia que de verdad te ayuda cuando vives tu propio apocalipsis. Estoy hablando del amor. Así como tú me pusiste el hombro en mis momentos más culeros, yo quiero que en este momento tú le dediques esta canción a las personas con las que vienes. Vienes con tu amor, con tu hermano, con tu familia, porque nomás con alguien a quien se ama se va a un concierto de la Gloria Trevi. Y ahorita vas a ver a esa persona a los ojos. ¿Verdad, Tati? ¿Familia? ¿Cuates? ¿Todos? ¡Mata, todos! Se van a ver a los ojos y se van a decir: aquí está Tati Cantoral. Se van a ver, mi madre. Y se van a decir: recuerda que me tienes a mí. ¡Siempre a mí! ¡Allá arriba!
siempre a mí. Recuérdate de ti, Sammy. ¡Razón de Nueva York! ¡Ya te dicen! Siempre. Pero podemos cambiarlo. Hay algunos que dicen que ese lugar mágico con el que soñamos, ese paraíso, no existe. Pero los que dicen eso, le dijeron lo mismo a Cristóbal Colón. Y yo les puedo dar dos costales de naranjas para que nos las pelen. Raza, este mundo sí existe. Y vamos a irnos para allá. Aunque nos digan que estamos locos. Ya no vamos. Es más, si nomás te puedes llevar algo en tu maletita, ¿qué te llevarías? Es una maletita chiquita. Yo me llevaría un bikini. Porque el lugar en el que yo sueño tiene playas como las de México. También me llevaría unos zapatos de tacón alto, porque yo a la playa me meto en taconada. Primero muerta que sencilla. ¿Qué más nos llevamos? Vamos a llevarnos comida. Ya sea hambrita. Venga la comida. Véngase la comida, harta comida, porque somos bien dragones. ¿Qué más nos llevamos? ¿Para que pase la comida? ¡Chupé! ¡Bebida! ¡Venga la bebida, órale! ¡Ay, ni un vaso de agua! O sea, puro alcohol. Nos la vamos a pasar con madre. ¿Qué más nos llevamos? ¡A huevo! ¡Novios! ¡Ténganse los novios! Yo bien puta, un chorro. Quisiera. Pues saben que no todos los novios sirven, así que a chingar sus madres los que no sirven, para afuera. ¡Para afuera! Nomás sacaron uno. A mí se me hace que las putas son ustedes, ¿eh? ¿Qué más nos llevamos? ¿Familia? Vamos a llevarnos la familia. Véngase la familia bonita. Ay. Pero no toda la familia, vamos. Afuera la familia que no. Es que hay unos que uno dice que bueno que no tienen visa. ¿Qué más nos llevamos? Somos pet lovers. Vamos a llevarnos el arca de Noé. Todas nuestras mascotas vienen. ¡Vamos! ¡Todas! Claro, sí, yo tengo un elefante en el jardín. Pues raza, tenemos lista nuestra maleta. Y les voy a informar algo. Escondí una bomba abajo de uno de los asientos de ustedes, así que esta bomba va a explotar, pero va a explotar con todas las cosas malas, con todo lo que nos hace daño, con todo lo que no nos gusta, con todo lo que nos hace llorar. ¿En cuántos minutos? ¡Muy bien! ¡5 minutos! ¡No!
arrastraron por todo. Bueno, parece que trabajan en una línea aérea. Y luego, dejen tú los pelados que traímos ahí guardados. El animalito, el perrito. No. A ver, díganme ustedes. Se me hace que no me la va a dar. ¿La agarro o no la agarro? Agárrala. Agárrala. ¿Se la agarro o no se la agarro? Perrestra, ya empezamos nuestro viaje. Algunos en nave espacial. Otros en helicóptero. Unos como yo en balsita. Un saludo para toda la raza de Cuba. Y los más aventados se avientan el viaje incluso nadando. Un aplauso fuerte para los mojados. Lo puedes soñar, lo puedes hacer realidad. Pero aquí la cosa no es si hacemos o no hacemos realidad nuestros sueños. A huevo que lo vamos a lograr. La cosa es empezar ya a luchar por ese sueño, porque no sabemos cuánto tiempo nos queda para soñar. Será este mi sexo. ¿Y por qué lo tengo? ¿Por qué aferrarme hacia la vida? Si ella está llena de intriga. ¿Por qué la sonrisa de un niño me da tanta alegría? El camino está lleno de miedo, de preguntas intensas y de soledad. Thank you.
tu amor una verdad. Ay, aquí está el palo. Estoy un poco mareada. Es que no sé si fueron ustedes con las olas o si fue el huracán, ¿verdad? Cabrones, ¿se tomaron el alcohol? ¿Se tomaron todo el alcohol que traíamos? Pero si hasta por eso estoy mareada, porque le siento el aliento alcoholizado, cabrones. ¿Y ahora qué vamos a hacer aquí en medio de la nada? ¡Estamos salvados! ¡Tierra a la vista! ¡Suscríbete!
con estos trapos de harapos. Yo por esto me traje mi maletita. O sea, pasé meses en alta mar pescando con estas redes mis alimentos. Pero esto ya huele a pescado. Me voy a ir a cambiar y ahorita vengo. ¿Ok? El que no traiga ropa para cambiarse, no se preocupe, que aquí hay playa nudista. Y también hay caníbales. Esa tribu, si en lo que yo me cambio te come, guácala, qué rico. El lomo me levanta. Mi tribu, equipo, mi raza, cuerpo, da la cara. Yo no sé tú, pero yo...
nomás habla con las manos. Allá arriba. Vamos a bailar hawaiano juntos, ¿ok? Nos tomamos nuestra foto de vacaciones. A ver, Rosca. Como en la rubia baila, somos el uno para el otro. El mundo entero es de nosotros. Cuando me miras a los ojos, sintiendo que nada pasó por casualidad. Contigo me da ganas de forma. Para escaparnos en la isla, ya no se ves en las olas del mar. Tomando mi fotografía, los dos ojos por el sol. Tenía dos corazones.
los ojos. ¡Cerro! Todos quieren llenarte de él. Ya sabes lo que tu vida no quiere ir. Dicen que me envuelve el cerebro con la luna enredarse en mi cuerpo. Debo confesar que cuando él me besa, el mundo da vueltas dentro de mi cabeza. Cierro los ojos y siento su aliento. Quizá me quema cualquier pensamiento. Y le creo.
algunos tambores merecen una recaída. Yo no quiero compromiso, el amor es como un vicio. Justo estoy en rehabilitación. Soy adicta a las caricias, abro su adrenalina. Un beso y me acelera el corazón. Tengo poca resistencia. Que tanto daño puedo hacerlo yo. Que tanto daño no. Y de tu boca tu fe. Todo por él. Zapateado. ¿Verdad? No. ¿Cómo la raza? Ya no. ¿Eso dice? Ya
y dicen que hace frío y que llueve afuera. Pero aquí estamos en la Isla Divina. ¿Ya te diste cuenta que la Isla Divina eres tú? Tú eres mi lugar seguro. Tú eres mi paraíso. Y con todo este calor que me acaba de dar, necesito meterme al agua. O sea, me quiero meter en tus líquidos. Porque si hay una isla, tiene que haber playa. Y tiene que haber mar. Voy a caminar en tu arena. Vamos a ir dejando huellas en esta vida. Este momento es mágico. Qué bonito vestido. Meto los pies en tus olas. Siento que la agüita está fresca. Se siente rico con esta onda así cachonda. Un poquito de fresco. Y llegamos aquí a los muslos. En tus líquidos. Y yo sé que ya se puso la piel chinita y ya lo que queda es meternos de una. Una, dos. Adentro. Ya que estamos adentro de tu mar, sentimos los sonidos de las olas, el canto de las ballenas, de los delfines, que se confunde con los latidos de tu corazón, con la sangre en tus venas, porque en este momento, raza, tienes conciencia de que estamos vivos y estamos juntos, respirando el mismo aire y sintiendo los mismos latidos. Y nos enfrentamos a algo que normalmente nos da temor, pero en Isla Divina es nuestra amiga. Ella viene cuando todos se van. Ella se llama Soledad. Y esto es el favor de la soledad. Soledad, la única que tiene. Única con la que puedo llorar. Que no me hace ni un reproche. Deja que me desahogue. Por haberlo amado tanto, de buscar donde lo encuentre, ya lo apago de entre la gente. Llévatelo de la mano y enciérrese en su cuarto. Y súbelo, bájalo, ámalo. Y si él quiere, y haz lo que sienta eso. Debe en puertos de cielo.
llorando de gracia. Entonces, solo entonces, que sepa, que lo sepa, que es por ti. Tesoros, y el tesoro más hermoso que existe dentro de nosotros, uno de los más lindos, es el perdón. Y ahorita que tú eres como un mar de espejos para mí, aquí estoy ensayando cómo pedir. Hoy desperté con el pie izquierdo, no sé, vestida de nada como te gustaba. De pronto me abrazas de vuelta, despierto otra vez. Dueles en donde no estés, a quien engañas siguiendo tu rastro. Me caigo a pedazos y yo te alejé. Azúcar, todos, arriba, abrazo,
duele. No, no la ve. Monstruos más grandes, tus miedos, tus monstruos marinos, pero ahí donde también está tu fuerza, tu ejército para vencer lo que sea, esta oscuridad también que hace que tu luz interior salga, ahí donde más brilla. Thank you.
Uno se levanta. Y en ese momento, acuérdate que los que te odian te están mirando. Pero más importante todavía, los que te aman también te están mirando. Latinos y mexicanos en los Estados Unidos, rendirnos no más, porque a ti, igual que a mí, todos. Que no valía.
miraba en el espejo. Y no me hallaba. Yo era solo lo que tú querías ver. Y me solté y me vestí de reina de tus pecados, te llenaste y caminé yo. Mi mirada no, ya no era mujer. Y todos me miran, me miran, me miran, porque sé que soy tu vida, porque todos me miran.
¡Otra! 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 ¡Gloria, otra! ¡Gloria de Inglaterra!
en Isla Divina, en tu corazón y en el mío, no existen las despedidas. Por eso no nos vamos a decir adiós, raza. ¡Gloria! Porque hasta el último segundo vamos a tener siempre esperanza. No te digo adiós, te digo hasta mañana. ¡Arriba sus celulares prendidos! ¡Todos los celulares prendidos! ¡Porque esta noche en Isla Divina, tú eres la estrella! Con tus ojos un brillo de luna y tu boca envidiosa de luna, de luna, de luna, na, na, na. Locos y enamorados que ayer de mañana y de deseo. De lo que quiero ser y mañana, si hay mañana, lo seré.